Ашәаԥыџьаԥ аԥшӡара иагәылаку ашьха қыҭа Ԥсҳәы, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба данаҭаа, аҭыԥантәи анхаҩцәа зыргәамҵуа азҵаарақәа рыла ацәажәара дшазыхиоу азгәеиҭеит. Для меня очень важно сегодня побывать в этом селе. Вы знаете, что мы по мере возможности оказываем содействие всем нашим селам, тем более такому труднодоступному селу, высокогорному селу и жителям села Псхо. Для меня очень важно быть полезным, несмотря на то, что село, в котором вы проживаете, немногочисленное, но при этом наверняка все те же проблемы, заботы еще усугублены тяжелой доступностью. Давайте обговорим, переговорим, где мы могли бы быть полезны и что нужно сделать для того, чтобы жители села чувствовали себя немного комфортнее. Аиԥылараҿы иазгәаҭан иааиԥмырҟьаӡакәа аҳаира еимадара ашьақәыргылара Ԥсҳәы ақыҭа ауаа ргәы иҵхо зҵааран ишыҟоу, иааидкыланы атранспорт аныҟәара аҭышәныртәалара шхымԥадатәиу. Самые такие острые вопросы с самолетом. Этот самолет сейчас пришел в негодность уже, получается, нету. А сейчас доставляют все необходимое военные борта, да? Военные борта, да, но сейчас пока дорога, по дороге. Это цена чуть больше на вертолетах. Понятно. И многим, может быть, даже недоступно уже получается. Понятно. С самолетом как-то дешевле было все-таки. А тот самолет, который летал, какое количество людей вмещал? Ну, там 12 человек, он без груза, если. Без груза. Ну, обычно тут кто-то с грузом летит, так 5-6 человек и груз. Самолет очень важно. Вот я вот, получается, вот сломал ногу или что, очень это трудно это выехать потом. Если По приезду определенные поручения дадим. Будем искать борт наиболее приемлемый, чтобы сюда доставляли продукты питания, все необходимое бесперебойно. Самолет — это самое главное для нас все-таки. И в такое время, в летнее время, это самолет все-таки дорогая вещь, это, а вот сообщение, чтобы было хотя бы вот какой-то, да, небольшой автобус. Посмотрите автомобиль, который, возможно, да, мы вам приобретем для жителей. Хорошо? Ԥсҳәы ақыҭаҿы ашкол қәранӡатәи ахәыҷқәа 15-ҩык ыҟоуп, еиҳа еиҳабацәоу 20-ҩык. Дара рзы ахәмарырҭатә ҭыԥ аиҿкаара аҳәынҭқарра ахахьы иагарц аҳәара ҟаҵан аиԥылараҿы. Спасибо большое. Какие красивые цветы. Какие красивые цветы. Ой, спасибо большое. Что касается детской площадки, давайте поступим следующим образом. На следующей неделе я пришлю представителей УКСа. Они посмотрят площадку, осметим площадку. Если успеем до конца уже наступления там холодов, зимы, мы эту площадку построим. Иалацәажәан иажәыз афельдшертә пункт ахыбра. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, уи аиҭашьақәыргылара ауӡом. Бадра Гәынба ахыбра даҭаан ибеит иара убас ақыҭа школгьы. Аҭыԥ аҟны иӡбан афельдшертә пункт хазы аҩналарҭа аҭан ашкол акабинетқәа руак аҟны арҵаратә процесс иаԥырхагамхо еиҿкаазарц. В медицине нуждаются очень многие, поэтому очень необходимо, я считаю, что здесь нужно построить амбулаторию, потому что, ну, мы все в закрытом, в такой территории, где необходимо это все делать. Зимой особенно. Да, особенно зимой. Вы посчитайте, сколько это обойдется, смету расходов подготовьте, и потом уже постараемся быть полезными. Ақыҭауаа Аԥсны Ахада иарҳәеит афымца лашара аԥынгылада аиуразы аспециалист ицхыраара шырҭаху, аҭыԥан иҟоу афымца еихшарҭа аиҭашьақәыргыларазы. Ҳтәыла анапхгаҩы ажәа риҭеит Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа алархәны уи азҵаара аӡбара анаԥшаркхо. Генздание у нас в очень аварийном состоянии, такое, стены ветхие. Турбина одна работает сегодня на село. В зимнее время есть, декабрь, январь месяц. Не хватает нам электроэнергии, потому что морозы, немножко кто-то не успел заготовиться, какие-то включения. И сейчас одна турбина разобрана, все отправили в Черноморэнерго. Приобрели два генератора. Они у нас есть сейчас в наличии. Ту задачу поставленную, которую поставил нам Черноморэнерго, мы его демонтировали, освободили колонну, вывели анкерные болты. Площадка готова, но нету специалистов, и просим вас как-то немножко, чтобы до зимы есть время. Переговорю с Черноморэнерго, чтобы был штатный электрик, который мог бы оперативно устранять все аварии. Что касается, значит, ГЭСа, у вас самое главное, турбины уже готовы, там техническая часть остается, установка, да, значит, площадку организовать. Тоже переговорим, решим этот вопрос. Ҳтәыла ахада иусуратә ныҟәараан даҭааит аҭыԥантәи аиашахаҵаратә уахәама, аҭааҩцәа драцәажәеит. Иара убас ибеит Кавказ ахьчаҩцәа рбаҟа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа шымҩаԥысуа. Уи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ игаз Аиааира 80 шықәса ахыҵра иазку апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟарҵоит Урыстәылатәи Афедерациа Ахада игрантқәа рфонд абзоурала. Приятно, что восстанавливается памятник, обелиск ветеранам, погибшим в Великой Отечественной войне. Спасибо вам, что вы воспользовались, что село воспользовалось этими возможностями. Очень важно сохранить память. Это в том числе и для подрастающего поколения. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа аҳәаахьчаратә ҟәша «Аԥсҳәы» арра амаҵзура иахысуа рҭагылазаашьа зеиԥшроу гәеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.